Ashley Nicole. Thank you po. Arnie. Doris May. Hi Howard, sa ngayon, sa wakas, tayo ay ikakasal na. At matatawag na kitang Boo. Init sa gabos, congratulations. Ngayon ko akalaon, petong, nasa talking stage mo pa kita, tinaanan takaning chance para patunayan mo sa ko. Pero dahil mo ako I binigo. used to look up at the stars and get jealous of the sky. Ika Howard, ika ang magiging pundasyon kan pamilya bilang ama. Siring man ika mercy ang ilaw nin harong. Kaya sa saindong mga aki at naitataw ninyo sa indo later on, biyaya at amano nindo, ingatan nindo, siring man darahon nindo pasiring sa Diyos. 'Cause I never felt so alive. The spark is turning into a wildfire. Let's burn like the stars and leave it all behind. This is the start. Ika Howard, napadigdi ka sa mong kabutan. Tanganing itawmuan sa imong buhay sa pagkamot asin paglingkod sa imong agom. Opo, Padre. I used to think the moon was Pinapangako ko na magiging matatag, nakaiba mo, magiging kasangga, barkada, sabay tang haharapon ang lahat na hamon sa buhay. Ika ang liwanag sa sakuyang kadipluman. Pinangako kong gibuhon, takang maugma, dadamayan ka sa mga oras na mamundo ka. Mga pangarap mo, magiging pangarap ko din. At sabay tang tutuparon ang mga iyan. 'cause I never felt so alive. The spark is turning into a wildfire. Let's burn like the stars and leave it all behind. Thank you for loving me the way you do. Still stay with me even when I do silly things or miss up. Thank you for every moment and loving me when it was hard. Thank you for your persistence, patience, and your unconditional love and for loving my family. And syempre yawn ako permisay mo, ta ika ang paborito kong kaiwal tas kakampi.